næsta innslagi ætlum við að heimsækja Hvítanes fjölskylduna. Það að segja fyrirtæki Þ-þ-þ-þ-þ-þ og fjölskylduna sem rekur það fyrirtæki. Hér fyrir aftan mig til dæmis einn bíll að störfum og eitthvað fólk. Það að vera að hífa bát sem á að flytja til Hólmavíkur í dag. Þetta eitt af elstu fyrirtækjum landsins, allafna flutningafyrirtækjum og uppáðslega merkileg saga. Öll fjölskyldan meir og minna að starfa við fyrirtækið ef þeir eru ekki að sparka bolta hér heima eða eitthvað starf út í heimi. Við skulum taka hann Þórð, merkilega, heitir Þórður, Þórðtali. Fyrir hvað standa þóttnin? Ég standa fyrir Þórður Þorsteinsson Þórðarson. Sem að nafnið á afa þínum, eða ekki? Jó, hann var skýrður eftir afa sínum sem hét Þórður Þorsteinsson. En svo hann Þórðarson. Já. Og þetta nafn heldur sér alveg í fjölskyldinni. Hefur eitthvað hugmynd hversu margir Þórðar þið eru? Það sko... Hanna kom mér í vandræði. Já, við erum sennilega sex í dag. Já. Við erum býttu nú. 1, 2, 3, 4, 5. Jú, við erum sex. Það eru sex. Frá afa og fram að þeim yngsta eru sex. Af því að þið eruð fimm kynslóðir sem að frá afa þínum og til dagsins í dag sem eruð að vinna í þessu fjölskyldu fyrirtæki. Við erum í raun fjóra kynslóðir. Já, ekki fimmt að vera hann að slæða stendin? Já, svona, það má segja það, jú. Hún í þjálfun? Já, hún í þjálfun. En hérna, ef við förum aftur til ársins 1927, þá stofnar afiðinn þetta fyrirtæki og amma, eða ekki? Veistu út á hverju? Nei, hann var eigandi í átti einn þriðja í bát sem hann selur 1926 sinn hlut í bátnum og þá fer hann og kaupir bíl. Og þá upp úr því byrjar þetta. Þannig að við höfum alltaf miðað við að fyrirtækið væri 27, en í raun eignast hann fyrsta bílinn 26. Þetta hlýtur að vera eitt af elstu fyrirtækjum bara landsins, finnilega. Ég sko, það eitt af elstu fyrirtækjum í bílaútgerð. Það sagði mér einhver að Wallis hafi verið stofnað hvað stuttu áður og stuttu eftir og hafi verið viðskiptavinur nr. 1 eða eitthvað, alltaf verið í viðskiptum. Wallis er skráð 27. Og við erum búin að vera í viðskiptum við Wallis síðan 28. Og í upphafi var eitthvað olíufélag sem ég kann ekki deila á sem hét NAFTA sem að var afi verslaði við. En svo þegar að Wallis fór að bjóða upp á þjónustu fyrir utan Reykjavík að þá fór hann í viðskipti þar og við erum búin að vera í viðskiptum síðan. Nei, í upphafi þá byrjar hann bara, þá er einhver vegir. Hann byrjar bara einhverju þjónustu hér innanbæjar og síðan fer hann í mjólkuflutninga og hann byrjar á því að flytja mjólk hérna úr sveitunum sunnan Skarðseiðar og þá kemst hann einhvern veginn upp fyrir Skorholt og þangað koma bændurnir með mjólkina og hann kemur henni svo hér í skip. Þetta byrjar þannig og svo smátt og smátt stækkar þetta og þetta fer út í það að hann bílarnir sem eru að sækja mjólkina eða bíllinn hann fer að taka farþega og svo þróast þetta svona áfram þannig að svo er hann kominn bæði út í rútu útgerð og flutninga. Það er bara fyrir milli 40 og 50 sem það er. Með þetta var alltaf verið fjölskyldufyrirtæki og þið eru hérna eins og segi yfirleitt bæði hjónin og hérna og það hefur gengið alveg niður kennslóðnar. Amma þín var eina af þeim fyrstu sem tók meiraprófið, eða ekki? Jú, eftir þess að ég bestu í þá var hún fyrsta kona í Borgarfirði til að taka meirapróf og hún keyrði hérna rúturnar með afa. Já. Eitt sem ég langa að minnast á, þið hefur verið að tapa dóldið af mannauði í fótbolta sem getur þó ekki verið að vinna fyrir okkur á meðan, er það ekki djöfisins tjón? Jú, það hefur oft verið mjög erfitt að þegar menn hafa hlaupið á miðjum dögum út af því að það væri æfingar eða fótbolti. En einhvern veginn hefur alltaf verið reynt að halda þessu þannig að menn gætu verið í því líka. Hvað, af hverju spilar fótbolti svona stóra rullu? Pappiðin var í gullaldarliðinu, það ekki? Og svo kemur bara kynslu fram á kynslu sem kann að sparka bolta? Já, þetta er bara áhugi sem að leiðir af sér bara æfingar. Og þetta er útkoma.
Mér skildist að pappi þinn hérna á sínum tíma í gullaldarliðinu, sjókalla, að þá var hann bara að vinna fullan vinnudag og var bara með töskuna í bílnum frá mótinum tilbúin á stökku í leik þegar það var. Þetta var ekkert svona atvinnu, þetta var ekkert atvinnumennska þá. Nei, það var svoleiðis með alla þessa menn sem voru í þessu á þeim tíma. Þeir unnu fulla vinnu og pappi fór með æfingartöskuna með sér á mótnana til Reykjavíkur og stíla inn á það að geta verið komin þegar æfingin byrjaði. Það var bara svoleiðis og það var það með alla þessa menn sko. Þeir lögðu mikið á sig. En núna ertu að tapa einhverjum afkomendum í atvinnumennsku erlendis, eða ekki? Þú getur ekkert látið að æfa sig á bílum þar, eða? Nei, það er tvö barnabörn mín sem eru erlendis, annar í Svíþjóð og hinn í Danmörku. En svo skilaðu sér aftur og þá er hægt að taka það á bílana? Já, ég veit ekki hvernig þau skilaðu sér í þetta. Ég er ekki viss. En þeir orðið úr svo fjölmönnum hópa að taka núna að þeir eru alveg hérna, vel mönnuð og þeir eru þetta með líka fullt af starfsfólki, hvað þeir eru tæplega 30 manns eða ekki? Við erum 20, erum svona róla 22-5, svona 24 gegnusnitt. Og ég heyrði ekki betur hérna í kaffin áðan en að fólk væri búið að vera hérna jafnvel bara frá því að byrja að vinna 14 ára jafnvel. Þannig að það er ekki starfsmanna velta? Já, það er náttúrulega alltaf einhver velta en já, það eru hérna menn sem eru búin að vera ansi lengi. Það bendur nú til þess að sé bara dálítið gaman að vinna hjá okkur. Þetta er örugglega fjölbreytt, mjög fjölbreytt, sko, dagarnir eru fljótir að líða. Já, það er það. Ef við tökum það eins, maður getur alveg ímyndað sér sko markaðurinn er þannig, þeir eru að flytja bara alls konar vörur, nauðsynjavörur og alls konar sem kemur upp á frá bátum og innbúi og öllu saman. Þetta bara breytist klukkutíma frá klukkutíma yfir daginn eftir pöntunum. Já, þú, við veitum ekkert á morgnana hvernig dagurinn verður og það er þannig að það er alls konar upp á komur í þessu og já, það er þannig. Við vitum ekki frá degi til dags hvernig er, við reynum bara að þjóna þeim sem að vilja fá þjónustunni hjá okkur.